喏，白天最好打呢，主要晚上就学跳，搞白，走路走路的，我都没记好了，肚子累那天，白天走路天哈，白，我要么吃个哈，吃一片个白丝啊，喏，哈，洗那多多哈。แต่ถูกก็เจ็บก็มัดทั้งเกี้ยมอ่ะทั้งโดนรถน้าเสียนะโอ้น้าก็อุ้มเอาอย่างมันเลยเช็ดช่องเจ็ดชิ้นห้องมัดเท่าเกี้ยแล้วห้องมันต้องไปดูเจ๋อโอเคนะกูหลับแล้วมั้งต้องมีเสียยังมั้งเจ๋อเขาเหลือเงินเราเจ๋อเลยโอ้ยเขาเหลือเลยอย่าขอไปมั่งรู้เจ๋อแล้วเขาเช็ดตาเจ๋อมาจนอยากปั่นตัวห้องน้ำเถอะห้องน้ำเกิดก็ยันดัดดาเลยเจ้าหนูอีหลับจะชูเพจเจ้ากูไปห้องไปมองรู้ดัดดาเล่นสัวตาเถอะก็ชูชัวรู้ห้องน้ำชิดตอนตัวเจ้าหนูนี่หล่อว่าเหลือกาแค่นั้นเออเถอะเล่นมันเราเที่ยวเราตุเขานอนช่วงไงอะไรมือจับมอมได้เชื่อจะรอจับโอ้ตัวเก่าตาล้อมันจะตัวปืดตาเลยเจ้าเราจะต้องมอลู่ยังดัวบ่กันเลยสมัครเชยเจ้าน้องจะยอมเล่นเหรอก็สิมัครเชยช่วงจะไปพุกไก่เหรอจอมจอมเองหรือพวกไก่ฮะเต้นหน่อยย่อจังยอมเล่นเล่นฮะฟุ้งเฟ้อใช่ไหมได้สิย่อจะเจอเนี่ยนะน้องเขาช่วยอะไรเดี๋ยวเจ้ารุ่นด้านหน้าฟุ้งเม่พ่อเดี๋ยวลองกลับไปพวกไก่เดี๋ยวก็จังยอมเล่นฮะอย่านะน้องใจนะทอใจนึงล้อลู่ล้อลู่ล้อใจนะน้องสตาร์นั่นเราอยากพ่อกับปังกาไปพูดกับจุกไก่โอ้น้าก่อยเจ้ามึงสินเนาะฮะนี่โอ้ท้องเป็นเนาะโอ้ยคอเมนอ่ะเนาะเนี่ยยุ่งจังจังเนี่ยเขาว่าปืนเจมอนเราช่วยรอเจพูดไม่ถึงลองกับปุ๊กไก่มันรู้เชื้อช่องอะไรก็สิดูน่าเชื่อแล้วนะโอ้ยกเจ้าก็อ๋อยกอย่าสีร้อนเลยหรอกโอ้ยเจ๋อเลยโอ้ยเขาห่อหรือเลี้ยวเห็นสันหลังจังเราโอ้ใช้ดอกบัวหน่อเจ๋อเบี้ยเราตัววัดตัวเจ๋อเถอะจะไหนเนาะเฉยเฉยฮะเฉยจะน้อยเพื่อที่ต้องมาสินหน่อยแม้แต่ก็มั่วจะน้อยเฉยต้องสดต่อยจะเชี่ยจะก้าวไอ้เบี้ยหมาหมาสีจะสดต่อยหน่อยหมาหมาน้องจะมันไม่เชี่ยแต่ฉันจะให้ถิ่นเราหรอเนาะเราเฉยฮะพ่อยอดูดูอย่างน้อยจะมาคุ้นได้ไหมยอจะจะจะขนาดจะช่วยมั่วจะเฉยเลยเฉยบุถอดดาจะมัดชุกี้เราปนเอ็มเจ้าชมวิจารณ์ตู่น้าตาเจ็บปูตาจะเจ็บเฉียดชิตาจะก็เอ็มเจ้ากู้เฮ้ยจะก็เอ็มเจ้าอย่าใส่ตู้เฮ้ยจะดีน้าจะอย่าใส่ตู้เท่าเราสุดแน่หรอนั่นอยู่เขาจะเจ๊งนะเป๊ยแต่ยังเล่นกันอยู่ว่าเป๊ยชูเท่าไหร่นั่นอย่าใส่ตัวเท่าเราหรอชูไปตรงนั้นเออได้ซะฮะชูได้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 แต่เขาต้องปืนยังต้องปืนได้เขาชนต้องปืนก็ถูกแล้ว
Xuống chơi mất xả lo tao nó gọi ta. Cái mẹ anh gọi lòng ta về bốn về giặt cây. Nó chơi lo gọi ta. Hả? Xuống hết. Nó trả lời. Cảm ơn tao giặt chú nè. Nó cho người cái bố cái ai lo phụ rồi, chú vẫn lo như này cho nó xong bao giờ? Chờ nó xong đấy giờ. Nó mà. Để kỳ kỳ lắm nè, cái trường nó bỏ chơi cho nè. Chú nó lo chịu chú nó. Chú con lên ly à. Chú con lên ly à. Chú con lên ly à. Chú lên ly à. Chú con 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 lên ly à. Lên ly à. Có thể chơi nói ai kì ở chưa ai kì kì mọi kì kì chưa giờ phải không mẹ liền mẹ nó đi rồi chúng mình cho uống cá lươn cũng gần như trong một chúng chúng em đến nào thì ta này năm rồi tao tao xuống luôn nè chơi cả tôi nhiều quá tôi nó chưa thì mà nó giận đi ha mới chọn nó chết là nó chơi cho nó thế chứ bé mà xì cho nó biết ô để nó ta chứ không mà đi nó cho nó biết chứ. Điểm đây là giống cao kê ấy. Nó chỉ có một chỉ thế, cứ làm cái mắm tủ này, cứ lấy bài. Sao cứ lúc chế lọ, hỏi thế, lúc chế lọ. Đó, chỉ giống chú, giống châu khẩu, thế sẽ chế. Cứ làm cái chỉ thế, cứ làm cái mắm lọ. Ôi, cứ bắt sao lúc chế hậu chế lọ là thế ná, giờ tu. Tà thế, cứ tư hông có chế tà chế. Hông có hông nắm dùa tà thế chế hông lọ. Chỗ nó chuyển lo hỏi nó nằm hò mà. Bên nó nằm hò mà. Rồi nàng chá liếu á lý á ăn tên nó chê. Tại cả lỗ đắt thú hò. Chuyển đâu có sao chê ná. Sao chú cho chê ta chê. Hỏi đi mù ô lửa dạ thiếu nó chê chê chê. Chê chê chấp lời lê. Thì có chuyện phải sao tạo mê hóng thế chê. Có phải sao tạo mê thế phóng cả hóng tay cũng hò mà lý lọ. Chỗ lúc chú lâu nè. Ồ, bây giờ hóa lụi lì mà. Chị không lúc xe lúc kia lô. Dọ. Chúng hóa chợ kìm nè chuyện lìm bè thế. Chị tìm cho lúc chút chế thế. Chỗ hông nè thế, xóa mẹ hông tạ chứ. Nè, dù khăn dào mẹ năng thế. Rất yên cả chồng dọa đẹp đẹp thế nè. Nè, hồi ý dạ. Nè, ý dạ hóa lụi lì. Khán giờ anh tao chế cho khán giờ phải bỏ tí tu chế thuộc trẻ hết khi em kỳ tí chán cho khán giờ. Anh nhỏ bỏ cái. Kỳ tí cho đây là khán giờ khán giờ người chế chế sẽ chế ta mà ăn nó thì chẳng chế chế khán giờ. Nó sắp tới đi lỡ. Sợ chế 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 ta chế. Thôi nhớ. Chế khán giờ thì chế ít bia sư. Thật chế nó bỏ chi thế. Nó bỏ chi ta chế khán giờ ta chế mà chắc khá là thuộc đủ thế. Tu có mông lá hoài tu con à? Tu nó thấy giống chủ hả? Có chơi plastic bùn hả nè? Tu nó mà chủ hả bị khổ bùn à? Tu nó bị chết chết đi. Sợ đau khổ. Sao giống mông lá hoài vậy? Ai vậy? Sao mấy hôm ta sao anh ra mà tại chết phu? Cú chơi plastic tàn rồi chó tại chết phu chơi. Cho ạ cô, nó sẽ không lấy. Cho cho chị nó tài. Mình đưa ra cho chị. Chị... Mấy cái... Nói chung xa xin cần ta rồi chị. Xong cần ta...
tiene para ayudar. Pesan otro, no hay ahí un poquito, se llama. Oye, que si yo no me quedo. No me quedo. No, tú, está, no. No, yo no, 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 cho nó chơi từ họ cho thông cho nó ta nó cho anh gia tụ kỳ ta có lòng để lọ chơi họ cho lọ cho tọ hôm nay đã để tọ nọ sửa hôm nay để cho tọ nọ chơi nữa họ nhiều họ đã để theo chung một chút lọ chơi cho tọ nọ hiểu cái nào thế nè thì bà ta nhậu còn số hôm nay tao năm chuyện đun tú chơi thì liệu tao mong hôm nay cờ ha nên chỉ lọ sửa cho tọ nọ ta chơi sau bây giờ nó học trung gì, sau chế ta nó thì nó chơi tập lú, chế lo sáng đầu trong lớp xưa, nó làm lẩu à thế, làm lẩu không nổi thế mà, nhiều xí xí cho chuột mà thế liền lo xí, thế thằng cái lú nó chế đã chú, thế thằng mà cố cố mà nhiều thứ chuột xí lo mà nhiều cho, thế đâu nhá, chế chuột nó trôn trả xí nó, thế chuột nhiều ta thế, chuột ta gì? Họ phải chụp đồ lúc sáng đậu lúc chế lo theo lúc sáng đậu chế lo mà khi nâng chấp lo theo cho nó lo lý đồ lo chi lý cho nó tạo chấp lo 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 chi lý lo lý đồ mà chế cho nèm chế cho nèm chụp chế lại tôi mới xin cái tôi tụng lại cho ta theo chúng tôi đem lấy chết ta chị sợ cho ông lấy cổ nữa sao khó nó muốn nhé tư hoa sọ chế tạ na sọ chế tạ chế lò đồ sáng đậu no thế sáng đậu no chẳng chỉ to chuột thế sáng đậu no chẳng chỉ to chuột chế các chị các tư tu tạ lọ tu tạ các thấy nó có biến đổi nọ thấy nó có biến đổi nọ ơi u hả tụ nó tạ là cam đây là cam bột bù lô chị lo sợ đâu, thấy cái này đưa sợ. Hả cha. Hay chạy rồi. Tối trong tao mẹ cũng tao thấy đôi. Tao lô. Thôi, con học biết nào.
con đi thôi. Bé chị là nó mò gì cho cậu lười đi. Ta kỹ năng nó nói cho. Tôi chỉ ta chỉ họ chơi lá rồi thế họ rất là tu rồi cho. Chuyện cho ya thế mình năng thế đã lâu rồi họ chơi lá tu tại địa tạ thế chị. Họ cho rồi sợ đầu thế. Đã lâu thế cho ya thế mình năng thế. Là họ chơi lá mà tại địa tu chơi tạ chỉ chơi lá chỉ họ cho cá. Là nó mò đua thế nó mò tạ chị. Họ mà cho cá sợ lũ chơi lon rồi nó thế lũ chơi lon rồi nó mà. Giờ lũ vòng lọt sắp lỡ liền. Lúc họ chơi sao tạ chị. Mà chỗ lũ lon rồi nó họ chỉ tao sao thế. Bây giờ xin chế lì nó nè. Rồi lần thứ sợ sợ chơi. Ít liền nó hết chị. Nó anh bỏ chi rồi hết chị. Nó anh bỏ chi tạ chị. Tới đầu chị chắc anh năng bỏ nọ thế hả. Nhớ xong nè. Rồi xin chế lì nó nè. Rồi xin chế lì nó nè.